Yn y ffilm hon, rydym am trafod y problem o ailgartrefi a sut mae hyn yn effeithio pobl ifanc ym Mhenllyn. Wel, dwi'n meddwl bod problem ailgartrefi wastad wedi bodoli ym Mhenllyn, achos mae'n ardal sy'n dibynnu ar diwydiant twristiaeth. Does ar un llawer iawn o waith yma i bobl ifanc, felly maen nhw'n symud i ffwrdd i eich trefi cyfagos fel Cynarfon, symud i ddinasoedd, fatha Llundain a Gaerdydd i chwilio am waith. Beth ydrwch chi ei wneud i dynnu sylw at yr achos? Wel, dwi ar cyngor Tren Efin, a be wnaethon ni oedd trio cael gymaint o sylw a phosib i'r achos, a wnaethon ni fel criw cyngor Tren Efin benderfynu cerdded o Nefin i swyddfa cyngor Sir yn Caernarfon i dynnu sylw at yr achos lle. Mae bron 10% o bobl yn Lloegr yn berchen ar ailgartrefi yng Nghymru. Mae 46% o dai yn abysoch yn ailgartrefi. Wel, dwi'n meddwl bod hi'n broblem gynyddol tydi, ond dwi yn falch o glwad bod na gynlluniau i brynu mwy o gartrefi sydd yn bodoli'n barod ac ar werth. So dwi'n teimlo bod hynny yn ffordd ymlaen i fedru cynyddu'r stoc dai i bobl leol. Rhwng Mawrth 2019 ac Ebrill 2020, roedd tua 40% o dai yng Ngwynedd wedi cael eu prynu fel ailgartrefi. Mae'r rhan fwyaf o ailgartrefi Cymru yng Ngwynedd. Y problem fwyaf dwi'n teimlo ydy bod yna bobl sy'n byd berchen mwy nag un tŷ yn Mhenllyn, ac yn lle bod nhw'n rentio i deulu ifanc, maen nhw'n penderfynu rhoi ar holiday to let neu Airbnb lle geithio nhw jarjo 1,000 a bunna o'r wythnos yn lle ella 800 am fis. Mae tŷ yn Abersoch fel arfer yn costio o gwmpas 1,000,000 i 2,000,000. Yn ôl y cyngor, roedd 23,924 o ailgartrefi yng Nghymru ar gychwyn 2022. Fel yr ydych yn wybod, mae ailgartrefi yn gallu achosi problemau mawr yn ein cymdeithas. Ar ôl i chi gwylio ein ffilm ddogfen, beth yw eich barn amdano'r broblem?